kirjamõist jällegi teilt kirja tulnud ja näiteks Morgus on kirja saatnud, et kuulab raadiot Elmar, sest tõesti tuleb väga head muusikat ja und hetkel pole. Seetõttu siis raadio Elmari lainel ka Morgus hetkel on. Kui aga sul on soov, siis võid ka meil helistada. Telefoni number on 74279927 ja siin öös minuga juttu ajada, et miks sa ikka üleval oled. Aga kohe kuulame teiega tõelist suvekuningannat, Marju Länikut ja lugu albumilt Südame laul, mis anti välja plaadifirma Meloodia poolt aastal 1986. Kuulame sellelt albumilt 9. lugu, pealkirjaga Ikka jälle. No lugu, mida tõesti tahad ikka ja jälle kuulata. 86. aasta Tšernobõli tuumakatastroofi järel külastas ta koos ansambliga Mahavokk suletud piirkond Ukrainas, kus päästetöödel osalenud tuhandetele, seal hulgas ka Eesti töölistele anti mitu väga emotsionaalseks kujunenud kontsert ja samal aastal omistati talle ka Moskvast töövapruse medal. Lugu Ikka jälle tuligi siis samal aastal välja, kuigi sai juba eestikeelse tõlke aastakese varem. Loo originaal pärineb lauljalt Igor Saruhanov, aga eestikeelsed sõnad on teinud loole Heldur Karmo. Ja lugu siis juba 33 aastat vana, aga ikka hea. Võimas. Lahe. Sit down.